sunglawi a kan serpiak ṭhantu kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭhat ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen. Kan fanu Jennifer cungah khan kaa lawm taktak. Atu hi a rak phaknak cu saupi cang nain kai nan sin i umnak saupi cang na khan ke cu a voi voikhatnak khi zeite hmaiton te hla sak ka vun hmuh ka si live chung le zei kan ti lai vei khui chung lawng khan line chung lawng khan ka hmuh kha si. Voikhat cu kan i chawn. Kanmah crusade ah khan na kan bawm ko lai te khan ka sawm i e atinan an hnu khan a ka nau no tuk ti ka si. Kan i tong kho deuh lo e. A hnu ahcun a kan bawm ṭhan te lai ti ka zumh. E kanmah zong crusade pipa deuh kan vun ngaih tikah cun sawm khawh vun zuam ṭhan te lai e. Bia le hla ti se minung he hla nih atu i hla a sakmi kha amah a aw siseh, cun a bia hrim zong kha siseh, khi sermon khi hau ti lo, mah tluk khin a ṭhami khi si. A tling kho tuk. Mah kha kan nun ah khan cun, mah ni kan nun ah khan cun, mah kha kha thluachuahnak ngan taktak kha si. Vanram bantuk khi si ko cang. Bawipa min thangṭha ko seh. Bawipa nih thluachuahnak pe chin salam hmang chin seh. Kan i lawm. Kanmah Khrihfabu zong kan bawm ve ṭhan te. Okay, siseh law, a zahan kha a sau deuh vak te caan kan vun lak rua i zei si hmanh ah vun kan ruat thiam law. Tuzaan zong hi a sau ṭhan ko men. A sau le lo. Nanmah nih dah nan sauter lo cun kei cu ka sauter bal le lo he. Nan sauter bal cu ka chim kho ve lo. Cucu thil um dan te kha si. Zahan zan zongah kan chim cang nu nizan kha Valentine's Day kha si. Mah ca cun nu le va kong deuh khan kan kal. Innchungkhur kha nu le va i dawt ahhin cun a tling bak a dih. Kan fale zong an i nuam tuk, an i lawm tuk. A kan nu he bia te kan vun i ruah, kan vun ṭhut nuam ten ni cia se te kan vun khe pah, bia kan vun i ruah, kan vun i kong khui pah, hla te kan vun phun i kan vun sak ti pah. Kan fale an lungthawh ning hi cu zeizong vialte an tuah dih. Kanmah nih fial zong khi hau ti lo, khuaruahhar khi si. Cuah cun nu le va dawt cu fale hrim an tha ṭhawng tuk, an ngandam tuk, an i lawm tuk. Cucu a si, thluachuahnak taktak a si. Cuah cun ka hawi ka kawipa Koi Siang nih a sia sia Siang Nawl theimi nan um lai i ti tawnmi cu phungchimnak zong khin a chim. Cun phungchim lonak zong khin a hei ceih tawnmi cu a ruat amah cu mi ṭha tuk khi si, thinhun zong hmang lomi khi si. Mi an thinhun te hna le a buaimi theihnak khin a khuaruah te hna khi har tuk e. Ah, zeitindah mah hi si khawh hnga a ti. Vawlei caan tawite hi tluk i a tawite kan nun chung i siknak le caknak le buainak le bainak i caan kan hmanmi zeitluk in dah an pam. Nu le va dawtnak caah caan hmanh kan va i zat lo dingmi hi ti kha si. Amah cu nupi ngei lo. Khuaruahhar ngai si. Na anu cun ngei maw? Anu cun ngei tu cu telefa he khua sa cang he. Ah, nu le va kong ca i nupi ngei ve lomi cu thusan bak mi kha rak si. A si taktak mi kha si. Cun fale ca hin nu le va kan i dawt cu an ṭhawnnak ngan bik a si i ca thiam lai si tiam duh ahcun i dawh bak ko nu le va kha i dawh. Ca zong an thiam ko lai. Siangkai zong ni lawm lai, an chuah ni lawm lai, an luh ni lawm lai, inn ṭin ni ngaih tuk lai. Rawl zong kha thaw sai lo zong ah a thaw tuk an ei ko lai. Cucu thluachuahnak taktak a si caah caan tawite siasiang chim bantukin vawlei caan tawite kan ngeihmi caan te he dawtnak tak in khan kan hman ding kha si. Nupi kan ngeih cangmi cu amah lawng kha dawt ding kan ngeihmi si ko. E ca tampi ka ṭial i a caan um lo ca khan ka tar ter ti hna lo. Kei cu ka ti kan hnulei zongah online ah an buai ngaimi cu a pakhat aho siapa nih phung a chim i nupi kha biapi bik si, va kha biapi bik si a ti cu maw. Nu le pa kha cu second an si tiah ti an thin bak hung cu minung tampi nih chet an phom an thuat an den i okay a dang zong khan okay live bak khan respond an tuah kha nan theih lai. Kei cu mah kha siapa kha ka tho khan mi si. Cu tikah kan nupi le kan daw hna lo, sorry, kan nu le kan pa kan daw hna lo ti si lo cu. Khe kan kan u kan nau kha kan daw hna lo ti a si bak lo. A hramthawk zongah Pathian nih sermi hi nu le va an ser ko hna cu fale cu ser hmasa hna lo cu. Aca khan aa daw hmasa ding te cu kanmah kha kan si. E cucu si mah hnu cun pei nauset tuai pawl zong cu an i dawt lai le an i lawm tuk lai cu. Pahnihnak ah nu le pa i kan thlacam hi fale caah khan a sunglawi tuk. Ah challenge kan duh hna. Na fa nih aw thang in thla na cam lengmang kha a thei maw? Na fa nih hin nu pawl na na thlacam thawng kha na fa nih a thei lengmang maw? Salomai a cheukhat cu kan lungthin chungin thla kan cam biakinn ah kan rai bu in thla kan cam ko e an kan thiah kan cam ko sihmanhsehlaw kan innchungkhar khar dawk thla kan cam huha lo cu kan cam men kan mit kan vai chin i kuangal te kan va tlu cu zei kan ruah men khi Pathian zong thei manh lai lo. Cu bantuk cu tampi kan um cu. Munu nak kan pa hi kan zual deuh. Kha pastor kan kan phan. Na na pastor kan phan khat cam vun ca kan ti tikah nangmah nangmah tiah thli tein nupi le sawh hmang mi pa tampi kan um kha. Nangmah nih chim nangmah nih chim kan chim kho lo kan chim ngam lo. Thlacam zong kan thangpi thlacam hrim hi pa pawl nih kan i ziak lo ma si zei dik si ka hngal lo. Satan aa lawmh ci khin tuk minung tampi kan um cu pa pawl hi. Satan hi aa lawm cu mah bantuk khin eh khi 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 ka tupa khi an ti lai. A si cu. Voikhat ah Zion Church nan um ma? Hakha Zion Church. Ah Zion pawl si lo. A vai ah thlan cam biakinn ah khan zumhnak der deuh pawl khi an si lai tlang cu an si ko. An cam i an cam lingcing bak ahcun Satan bak kha phung te a rung ṭum. Kan cung bak an Satan bak a rung ṭum i an tli dih. An zam dih, an chuak, an an ran ning hi an pala an thlau dih. Tarpa pakhat te tar lo mider nawn te pakhat kha a tli lo. Satan nih eh zia nang na tlik lo. A dang vialte hi tluk in an ka ṭih in tlik lo hi. Zia nang na tlik lo tiah a vun ti. Mah pader pa te nih cun ah ka du zi he ka tlik lai i ka nupi cu na far hin pe si cu. Satan pu tu nak si ziar kha a thei cucaah cun thla nan cam lo te hna ka daw ka daw le Satan nih van that ka tu pa ti nai kha zei ne mam cu a rak i lawm ngai cu. Cucaah cun na fa thei bak khan thla cam salomai thla kan sak tawn kha Mother's Day ah ka nu thlacam thong ka ngai salomai ka nu thlacam te kha ka ngai. A thi cangmi a nu hi thla a rak cam piak lengmang mi a aw thawng te kha a ngai cu. Zeicah aw thang cum pei thla cam piak lengmang cu, a thlacam aw cu pei theih lengmang cu. Keimah zong nih keimah zong ka nu nih thla cam lengmang mi khi ka rak theih ve cu. Zeiti cam bik cu ka thei dih lo nain keimah ca i thla a cam khi ka theih tawn, theih tawn cu. Cu ruangah cun pei si lai ka ti. Kan rat pa zong kha hla ka phun i Kawl hla te si. Kawl hla cu kei hi kei hi Kawl thang ka si lo, Kawl hla zong ka thiam lo nain Kawl hla ka uar ngai. Kan nun hin Kawl hla uar tuk sasai lo sinain ka sak te lai ka ti. A lung a fianter lo mi hi kan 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 sa ka sak te lai ka ti. Tlangval pawl man sak ter hna lai ka ti. Si hlah, keimah nih ka sak te lai ka ti. A a cin sasai lo. Mah kha kha se se ka tlau. Zeihmanh keimah pakhat hmanh lak awk um lo lio caan ah khan a vel bak in hin a ka cawi. A vel hin a ka a ka hmuh, a vel hin a ka hnuh i a ka dawh. Jesu do tatta ba timi kha, Jesu do tatta mu a nge le sak mi kha, mah kha kha Kawl hla uar mi va va phuan te hmanh u se. Ca cun kha kan thlacam hi kan fale thei hna seh. An theih lai pei thlacam zong cu an thiam ve lai cu. Rawl kho te zong ah ṭhu law thla cam u, cam ten rawl ei u. Nu le va i chang u, nan fale upa deuh camter hna u. Si lo mei? Ngakchia lawng kha tuk ah zeihmanh an hngalh hlan, an lungfim hlan ah khin thla kan hei camter khawh hna i tlawmpal ah thlacam u um hua ti lo kan ei kha duak dak tiah kan purh kan dah i Kha bantuk live kha kan rem cio lai. Cuahcun fale ca thlacamnak lei khi si tuan cu. Zeisimen ah fale kong kha chim zong ka duh ngai ko na khan khi caan zong kha ruah hauh ca khan a si. I Pathian nih kan thlacamnak hi a theih ti kha tuan caan ah khan kalpi ka duhmi si. Cucaah cun kan thlacamnak a theihnak hi kanmah chungkhar hrimhrim ah khin tampi hi kan teh kan co kan tinmi khi si. E inn dang kan vun chuak i um te hna ka vun herh. Kan nu dawr ah kan kal um cu vun tongh hna vun tongh vun tongh hna i ai mei hi te hi ka ti tangka kha tuak tikah khan um ṭhan ko seh ti cawk lo in kan chuak dawr khat ah kan kal ṭhan cooker pressure cooker a tongh ei mah te hi kan herh lai ti um ṭhan ko seh ti kan kal ṭhan mah nu cun pawng u pakhat a va tongh ṭhan a tongh ṭhan i kan caw kho lo pakhat hmanh kan caw kho lo kan ṭin. A thaizing ah um nganpi pakhat a tonghmi khan inn a phan. A kiptu a pressure cooker a tonghmi khan inn a phan. A nithumnak ah um pakhat a tonghmi vei kha bu umnak bu chuannak um kha khan rak e u he hi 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 ti tonghmi paoh khan in phan. Pakhat na motor a tong khan in phan ṭhan. Mah a tluk cun Pathian nih kan thlacamnak kan leh. An kan ṭhenh cu motor ka kha kan herh ee kan fapa motor mong cang motor pakhat lawng kan ngei anu nih mong hau kai nih ka mong hau kan ngei ti lo motor ka kan herh kan ti mi zong kan chim hna lo ho zong kan chim hna lo Henry pa nih kan Khrihfa bu kan upa pakhat Henry pa nih siahre chimh kan duh nan kan chimh ngam bak lo mi thil pakhat um mah cu ka um kho kan chimh ko lai ti zeidah si ka duh ka chim tuah zeidah si hnga mah cu cu ti keimah khe ka chan tlaih lo nak ka chambau nak i rem seh tiah ka duh mi lai te khan ka ruah ko cu mah kha ti khan kei nih ka or cang ve mu motor ka back up te khi back up timi cu back up ca khan ka cawk e mah cu a man zong ka bang huha lo nan nih tarual te nan si nan har lai ka ti kan ṭhenh le ka ti ka chim ngam lo ti ah ṭhenh ding hi motor ka ṭhenh chim ngam lo ding cu ah bawipa nih thluachuah kan pe seh ka ti ah motor ka hna kan ṭhenh cu mah ti khin si amak tuk kan nu hi thla cam ahcun khi ka ṭih lei ka thin lei phang KYB rian va ṭuan i fawh KYB ah 12 hour sip zei tik man um bal lo Bawipa Monday to Thursday thla hi rian ṭuan i Friday le Saturday din ka duh biakinn zong thlacam ka duh ti kha a hal lengmang ko cu a um bal lo bik a hal cu an rak tuah piak ciammam cu a ṭuan tak ko Monday to Thursday 12 hour bak a ṭuan i Pathian nih mah kha vialte kha fim a chimhnak si ve a um a um kho lomi le a a ṭha lomi kha anih rak hal lengmang mi kha rak si heh te a rak hal lengmang Pathian nih numei nu bawi pakhat sin biaceih awk i a kalmi atu le tu kal lo hna ka nawh pe lo ceih lo tiah rak timi bantuk kha si rua ka ti a ba tu thlaruk tuan a thi deng mang a sip an thongh piak col bawipa nih theih e cun kan nu nih caan vun hmannak caan si lai A capai biaknak ten sawm ve hna usih. Family night kan ti kan nupa in kan kan hmanthlak zong kan tar i family cu keimah lawng cu ka tling ve lo cu mu kan fale zong ra hna selaw ṭha nain asinain kanmah nupa cun kan family kan ai-awh ko caah amah kha ka vun sawm ve nak si ke a hmanthlak te um ve ṭung i keimah lawng um khai si kho lo. Siseh, a hmasa bik ah Cathiang ka rak rel ta hmasat lai. Siangpahrang pahnihnak a ngan pasarih a hme pathum. Cun kutka luhnak ah cun mi pali an um i annih cu mithinghmui an si. Cun pakhat le pakhat kha bia an i ruah i, Zeicah hen maka hin kan thih tiangin kan ṭhut ko? Khuachung ah lut u sih tiah khuachung ah cun mangṭam a um i khika ah kan thi ko lai. Cun hika i kan ṭhut ko zongah kan thi ṭhiamṭhiam lai. Cucaah cun ra u law Siria mi hna riahhmun ah va kal u sih. Cun pasarih pakua ṭhiamṭhiam. Khi tikah pakhat le pakhat cu kan tuahmi hi a ding lo. Nihin hi thawngṭha ni a si. Kannih nih daiziar in kan um i zinglei khuaceu kha kan hngah ahcun dantatnak nih a kan phak lai. Cucaah ra u law va kal u si law siangpahrang innchungkhar kha va chim hna u sih tiah an ti. Maka a ngan panga a hme 18. Jesuh cu lawng chung i a luh lioah khuavang a rak ngeimi pa nih khan na sinah kal ve ko ning tiah a nawl. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a onh lo. Inn tu ah va tlung law Bawipa nih zeizat riamruam dah na ca i a tuahmi kha a si le zeitluk in dah an zang Fah kha na chungle kha va chim deuh hna tiah a ti. Cucaah mipa cu a kal i khuahra peng timi kha a tlawng i Jesuh nih a tuahpiakmi kha a chim hna. Cun a theimi vialte cu an khuaruah a har dih. A tanglei ah 34. Jesuh nih cun ka fanu na zumhnak nih aan damter cang. Dai tein va kal law na zawtnak cun va dam ko cang tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Kan i lawm tuk hringhran. Tuzan caan ah kan nih nupa zong hika ah ZBC Khrihfabu nih Family Night nan tuahmi chungah thawngṭha hrawm dingin nan hun kan sawm tikah hin U Hre nih a ka chim ka te hin ka lau tuk a si kho lai lo ka ṭih tuk. Zeicahtiah cun kanmah innchungkhar khar nih chungkhar dawtnak kong, chungkhar tlamtlinnak kong hi kan tlinhmi a si lo. Sihmanhsehlaw a cawn in kan cawn cuahmah mi kha a si ve caah zeitindah na a si khawh hnga ti khan ka ti. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a ṭha tiah a ti si lai. Kan pastor te le Khrihfabu hruaitu hna lungthin ah rian a ṭuan i a si lai. Kan cawn cuahmah mi, kan kal cuahmah mi, kar kan hlan cuahmah mi ah Bawipa nih kanmah zong kha nanmah sinin thazaang thar, cucu timhtuahnak kan ngeihnak dingah kanmah zong kha thazaang thar kan la ve. Bawipa nih a lak a siter hrimhrim lai lo. A ṭhami ka khat kan hi zong Bawipa nih thlua a chuah ko lai timi te kha tuzan caan ah hun chim ka duh. Kan i lawm tuk hringhran. Kan nih kan tuah khawhmi zeihmanh um lo. Keimah hrimhrim nih ka tuah khawhmi um lo. Kan theih rin nihin ni tiang hi Bawipa ZBC Khrihfabu le na fapa karlak ah lamkaltu ṭhabik Bawipa nangmah run si ko. Na bia Bawipa nangmah nih dirkam ko. A hmur a ka ah Bawipa nangmah nih bia chiahpiak ṭhan law cuticun a ngan a dammi innchungkhar khar an si khawhnak dingah Bawipa nangmah nih thlua kan chuahpiak law lam kan hruai ko timi kha kei i ka thlacamnak te kha a si. Kan i lawm tuk hringhran timi te kha hmaister ah hun chim ta ka duh. Cun Khrihfabu i nu le le cun zarhteni caan i thla a cammi hringtu nu le pa hna nan sin te zong ah hun chim ta ka duhmi cu zeidah a si tiah cun nan thlacamnak hi a lak a si hrimhrim lo. Nihin ni nan hmaika i a dirmi keimah zong hi kan pa he kan rak i um ah hin tang hra kharpi a si e a mol ngai in khin innchungkhar kha rak dermi kha ka si. I kan i ummi kan i um ni hra ah mission field ah khin a kal. Mission field ah khin a kal i kei cu Visit Myanmar Year timi te kha a rak um i mah khan Hakha in khan lam ah kal ding kha a rak si, an rak ka chim i cucu va a ngei cangmi le a va Pathian rian a ṭuanmi mission a kalmi a simi nih khan thla rak cam lo in khan keimah duh salam min khan Rangoon ah khan lam kha ka rak kal. Ka rak kal i cuticun Pathian dawtnak fakpi chungah ka rak pil ve lo caah khan a si. Kan pa cu mission ah cun rak kal, biakinn an rak sa, a ha zong khi a kiak, atu zong khi a ha khi a ṭuh khi an tam tik a khin amah khi amah hawi bantukin biachim thiammi a si lo lengah mah a ha ṭuh nih khan a donh caan zong khi tampi khi a um. I cutikah cun Pathian a rak tlung, Pathian rian kan ṭuannak chungah cuticun kan ummi kan ingṭi ni le a pang thlan pawng ah kan um. Zan i pumh lai a si zongah, mithi inn kal ding a si zongah Laitlang lei ah cun zanṭim khuamang zongah khan ruak inn ah kal bak i ṭhut kha si tikah khan an au zongah kal hlah ti kha ka rak ti peng. Ka duh bak lo, dawn khan tu taktak khi ka rak si. Sihmanhsehlaw Khrihfabu i pastor te innchungkhar khar thla nan kan campiakmi le nu le hna nih thla nan kan campiakmi kha a lak a si bak lo. Pathian nih cu vialte kha a ka tei piak dih i nihin ni caan ah cun ka ṭih tukmi zei bantukin dah Pathian rianṭuanmi innchungkhar khar hi kan kan hlan lai, pastor nupi nih zeitindah a nun ding, a kal ding a si lai timi keimah te kaa hngalh khawh lomi caan chungah khan nu le hna i nan thlacam piaknak thawngin le HBC hringtu kan nu le hna atu kanmah hika i Zophei a si vemi ka pa Sinawn pa Siaci Nawl Hrang te mikhikhi nu pa hna zong khi nan vun theih khawhnak dingah ka van chim duhmi cu Khrihfabu caah thla cam kho tukmi kan nu le kan pa an si. Mah khi khi ka nu le ka pa khi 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 cun a dangdang tampi an um. Cu vialte nu le pa hna i an thlacam piaknak thawng ten nihin ni caan ah Bawipa dawtnak, Bawipa ṭhatnak thawngṭha zong kha keimah le ka si khawh tawk te kha tette khannak caan tete zong kha caan tampi ah voi khat voi hnih te cu ka hun diar khawhnak kha a si. Cucu zeidah a si ti ahcun nu le pa hna nan thlacamnak, Khrihfabu chungin ani a rat lo ee ti cu soiselnak um lo te mah pumpeknak in thla nan camnak kha a lak a si lo. Pastor te innchungkhar khar hi thlacamnak kan her tuk. Kan vale lawng nih mi sin an kal i thla an cam tikah kan ni innchungkhar kha thlacam piaktu kan rak ngei ve lo, an nupi le an fale kha. Cutikah zarhteni caan i nu le pa hna nih thla nan camnak le Khrihfabu. bu i thla nan camnak lawng kha pastor te innchungkhar khar i kan thazaang a si. Cucaah nihin ni caan i nan hmaika i a dirmi zong hi kan hnu lei in dirhkamhtu nubu an rak um ruangah le thlacamtu an rak um ruangah nihin ni dirhmun i ka dir khawhnak a si. Cucaah cun hika Khrihfabu i a ummi nu le pa vialte hna nan thlacamnak zeitik hmanh ah ngol hlah u. Minung tlawmte nan si zong ah nan tha chuah chin lengmang ko u. A lak a si hrim hrim lai lo. Khrihfabu lawng si loin pastor te nan pastor te innchungkhar khar an ngandamnak a si hrim hrim ko lai timi te zong kha a masarter te ah hun chim ta ka duh. I tuzan caan ah hun chim ka duhmi cu kei cu zeihmanh thiamnak zong ka hngal ka ngeihmi a um lo. Bible zong ka theihmi a um lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih kan innchungkhar khar ah le keimah ka nunnak hrimhrim ah khuaruahhar in rian a ṭuannak te kha kha lawnglawng a tak Bawipa nih a ka tuahpiakmi lawng kha tuzan caan ah chim ding ka ngei. Bible cu cung zong tampi ka chim kho theng lai lo. Asinatein Bible ca chung i kan hmuhmi cun evangelist le pastor pawl nih an kan chimhmi thawngṭha chimtu hna nih an kan chimhmi khi nunnak i an rak tonmi Bible ca chung zong khi Bawipa Jesuh nih hi vawlei a nun lio a rak tuahpimi hna kha nihin ni caan i keimah zong hi Bawipa nih a rak ka tuahpiakmi kha a rak si ve ko caah khan tuzan caan i nan hmaika i ka dirnak te a si timi te kha hun chim ka duh. Tling lak zong in ka chim kho lai lo, kan chim bal ve lo ruangah a sau tuk sual zong rak ka ngaithiam u. Kan pa tu ni tlawm deuh te khan rak chim ṭhan te lai. Pathian rian kan ṭuannak kum 20 le kan pa he kan i umnak kum 20 le kum 8 a si. Kum 20 le kum 8 kan i kan khua kan sak Bawipa nih a kan hruainak chungah tette khan awk hi a tampi ka ngei. Cun Pathian dawtnak fekpi fakpi ka luh hnu ah hin a tampi ka ngei chinchin i Ka lu sorry si ka ngaithiam mu. Tu lio cu ka dang zong kha rak za pa ve lengmang i. Si i tuzan caan i hun chim ka duhmi cu zeihmanh kha tampin zong in ka chim kho lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih ka cung i a tuahmi kha i ka rak chim duhnak kha a si. Kum 20 le kum 8 Pathian rian kan ṭuannak chungah tette khan awk tampi ka ngei. Keimah hi Pathian dawtnak ka theihnak hi hika ah kan nau tuzan i hla a kan sak piak mi zong kha a tel rua te ka ruah. Thawngṭha group timi Pathian thangṭhatnak hla ka rak ngeihnak in khan Pathian dawtnak hi hrintharnak ka rak hmuhnak hi si. Khuaruahhar a si. Pathian nih hin a bia hi thlua a chuah cang. Thangṭhatnak hla hi thlua a chuah mi a si ahhin cun khuaruahhar in hin mi thinlung ah hin hla nih hin rian a ṭuan khawh. Ka lawm tuk. Hika kan naunu zong Bawipa nih hmang chin lengmang seh. A hla hi kei ka ca zongah ka thazaang a si ve timi te kha tuzan caan zongah hun chim ta ka duh. I khuaruahhar a si. Kum 20 le kum 8 Pathian rian kan ṭuannak atu i ka hun chimmi bantukin tette khan awk tampi ka ngei. Bawipa dawtnak fakpi ka nunnak a pil hnu ah hin tampi ka ngei chinchin. Khuaruahhar si. Ṭahnak hla a ngan pathum a hme 22 i kan hmuhmi cu Bawipa dawtnak cu a dong kho hrimhrim lai lo. A dawtnak Bawipa dawtnak a fekmi cu a cat kho lai lo. A zungzal in a hmun e a ti. Khuaruahhar a si. Pathian nih kan cung i a tuahmi zeitik hmanh ah a dong ti um lo. A dong cang lai ti ka ruah zong ah hin a dong bal lo. A thar hin a ka chep lengmang, zing fatir nih a thar in a ka chep lengmang ko. Bawipa min cu thangṭha si ko seh. I tuzan caan ah hun chim ka duhmi cu a tampi tette khan awk ka ngeihmi, damnak ka hmuhmi tampi liangluang ah nizan ti ni te October thla chungah khuaruahhar in Bawipa nih sizung kal hau lo tein operation vialte Bawipa nih a ka tuahpiak mi te kha kan biakinn zong ah tette khannak te kha ka rak ngei. Cucu nan hmaika tette ka rak khan ṭhan lai. Pathian sin thlacam zeitluk in dah hmual a ngeih. Bawipa sinah hin kan kun i kan i bungh i thla kan cam ahhin cun Bawipa nih hin leh loin a kan um hrimhrim lo timi te kha tuzan caan i hun chim ka duh. Cucu zeidah si tiah cun October ni 20 ah khan ruahlo pi in ka dam lo i kan dam lonak kong kan chim tikah aa dawh lomi le ngaih nuam lomi zong khi a si men lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan tonnak le Bawipa nih khuaruahhar rian a ṭuannak a simi cu chim a hauh caan ahcun chim kha a hau caah a theih a ngaihtu kha hun ka theihpiak thiam ko u timi te kha hun chim ka duh. I cuticun ka dam lo i ma cu ka dam lo cu dam lo zong hi ka thei bal lo. Sihmanhsehlaw ka zun te ka zun i ka zun dih tikah khan fahnak kha ka ngei. A tangmi kha a um i zarh thum chung bak kha ka tuar. Zarh thum chung kha ka tuar i a mak tuk ka hin khuaruahhar hin ka tuar, ka tuar tuk ning ah hin a mak tuk. Kan pa nih sekhan ah kan kal lai a ka ti tikah sekhan kalnak ding ah khan Medicaid kan ngei lo. Medicaid kan shoh tikah green card nan ngahnak thlaruk a tling rih lo i Medicaid shoh kho ding nan si rih lo. Thlaruk nan tlin tikah Medicaid kha nan shoh khawh te lai i January nikhat ah nan hman khawh te lai an kan ti. Cuticun fahnak cu ka in. Ka inn ni zei ruangah tiah cun sizung kal cu kan theih dihmi kha a si. Ka fah dan ka ruah ti khan operation tuah haumi kha a si lai ti kha ka zumh. Ka zumh tikah khan ka duh bak lo i thla ka cam lai i Bawipa nih a ka tuahpiak ko lai ti kha ka zumhnak a si. Cu tikah cun zumhnak bakin ka inn ka inn i thla ka cam bak ve. Fah tuk bu ahcun thla zong hi a saupi hi cam khawh a si lo. Asinatein ka thinlung dihlak bak in hin Bawipa hmai ah hin ka kun i thla ka cam. Bawipa nangmah nih ka sining vialte na hngalh dih. Bawipa kan innchungkhar khar sining Bawipa nangmah nih na hngalh dih. Atu ah hin sizung ah kal u si law zeitluk in dah phaisa a dih lai timi khi Bawipa a fiangmi khi a si. Kan minung sinak nih kan tuah kho ti lo, kan tlin lo, kan ngei zong nih a tlin lo, kan chawva zong nih a tlin lo. Bawipa cu caah cun atu ah hin nangmah sin lawnglawng hin damnak um timi cu Bawipa fiang tein ka zum. Cucaah cun na ka tuahpiak hrimhrim lai ti hi ka zum ee ti kha ka thlacamnak a si. I Hannah thlacamnak Samuel kuat khatnak chung i kan hmuhmi cu Hannah nih khan Hannah cu Bawipa nih a nau inn a kharpiakmi a si tikah nau a ngei kho lo. Nau a ngeih khawh lo tikah zeitindah a si tiah cun Bawipa hmaika ah thla a cam. Ngaihchia lungkuai taktak in thla a cam tikah nikhat cu Bawipa na salnu nih ka intuarnak vialte hi na ka cin na ka cinken piak ko. Bawipa nangmah nih na ka hngalh piak ko. Cu caah cun Bawipa Pathian nangmah nih na ka hmuh dih ko i fapa te na ka pek a si ahhin cun nangmah kan pek ṭhan lai ti kha a thlacamnak a si. Biakinn chungah a kal i thla a cam. Mi hmai zong a um ngau lo ningzak ṭial ṭual in a um peng. Sihmanhsehlaw a thinlung dihlak in Bawipa hmaika ah a kun tikah khuaruahhar in Bawipa nih a thlacamnak a leh. Bawipa hmaika ka bung ka bung e a ti a tawinak in ka hun chim. Fiang te ka chim ahcun kan caan a sau lai caah. Cu tikah ka zawt lio ahcun cucu ka tuar lio ahcun kha bantuk vialte thawngṭha ka theihmi vialte le Pathian nih Bible ca kan rel chung i mizaw a damter hna vialte kha pakhat hnu pakhat in khan an rat tikah khan cucu ka thazaang laknak kha a si. Bawipa ka bung bak ko, Bawipa na ka damter lai ti kha ka zumh bak ko ee ti kha ka thlacamnak a si. Cu tikah hika i Cathiang i kan hmuhmi cu Samaria khua kha Syria siangpahrang nih Samaria khua kha a tuk tikah Samaria khua kha mangṭam a tlung ee ti kha kan Cathiang chungah kan hmuhmi a si. Mangṭam a tlun tikah an har tuk tikah ei awk an ngeih lo tikah fale sa tiang hmanh nih an ei ti kha Bible Cathiang chung zongah kan hmu i thawngṭha chimtu kan pastor te zong nih an kan chimh lengmang mi kha a si. Cu tikah Samaria khua kut khua khuakut hauka ah khan thinghmui pali an um ti kha si tunai ka relmi te kha thinghmui pali hna zong cu an paw a ṭam tuk ve tikah khuachung ah lut u si tiah le khuachung ah zeihmanh um hlei lo mangṭam a tlung fawn zeitindah kan tuah lai hika kan ral hna sin ah cun rawl um ti kha an theih kan lo in um a si le hitin um a si le kan thi lai cucaah cun zei a si zong ah kan ral hna sin ah hin kal u si law an kan nunh si le kan nung lai an kan thah si le an kan nunnak an kan zuah si lai kan nung ko hnga dah tiah an ti i cuticun rawl ruah te ahcun an paw ruah te ahcun ral hna umnak ahcun an kal ti kha kan cathiang chungah kan kan hmuh khika an va phak tikah ral hna nih cun Bawipa nih khuaruahhar in ral hna hna khawh ahcun rangleng thawng le a phunphun mibupi thawng kha a theihter hna camam tikah an zam dih an tli dih tikah khan thinghmui pali hna cu an va phak tikah cun ral hna an rak um ti lo cu tikah cun an khuaruah kha a har tuk an bi hna ting zong khan an um ti lo tikah khuamui chupchap ahcun rawl kha an ei an tlik takmi a phunphun kha an i lak hna i cuticun anmah lawng te cu diriam takin an thu an dir i an ei an i khon i an i thu an i nawh i ticun an um ti kha si cu tikah hika i cathiang kan rel mi bantukin thinghmui pali hna thinlung ah Bawipa nih rian a ṭuan i aw kan tuahmi thil ṭhalo pei si hi kanmah lawng kan paw a khim ah hin zeitindah a si khawh lai dantatnak nih pei a kan phak lai hi cucaah cun ka kal u silaw siangpahrang sinah khan va chim u silaw tiah an ti an minung hawi hna zawn ruahnak thawngin an va kiar i siangpahrang sinah an va chim tikah Samaria khua kha mangṭamnak in an luat timi te kha kan vun hmuh khawhmi a si. Cuka te i chim ka duhmi cu zeidah a si ti tikah Bawipa nih ka cungah khuaruahhar in thil a tuahmi hi keimah le ke innchungkhar khar lawng nih kan i umpi kan thlacamnak. ti Bawipa nih kan lehmi te hi keimah le ka ka innchungkhar khar lawng nih kan i umpi tikah hin cun Bawipa nih ka cung i a tuahmi hi ka chim lo a si hin cun Bawipa nih maw a ka phur lai ti kha kei zong ka ruahnak kha ka ruahnak kha a si ve. Cucaah cun cucu ni nihin ni tiang hi tette hi ka khan peng. Ka hmuhmi hna sin paoh hin ka si khawh chung hin tette kha ka khan peng. Cutikah cuticun ka vun dam lo i i thla ni October ni 20 in ka zaw i October November ni ruk tiang kha ka zaw. Ka zaw i a caan ahcun restroom ah hin suimilam pahnih zanlei sang pahnih hin zan pariat tiang bak hi restroom ah hin ka dir. Thut le dir kha kaa chang. Chuah a duhmi te um tikah a chuah khawh lo tikah a fak tuk ka tuar tuk. U Hre nih kan nu sizung ah hin kal cang ko usih. Bawipa nih a khan ko lai cu a ti zongah Bawipa nih a ka tuahpiak lo a si ahcun 911 kha call te law ka kalpi te ko ti kha ka ti. Bawipa na ka tuahpiak lai ti hi ka zum ko Bawipa rak ka zaang ka zaangfah cang ko ti lawng hi ka chim khawhmi a si tampi zong thla hi ka cam khawhmi kha um lo. Sinain ka thinlung dihlak i Bawipa kut ah damnak um ti kha ka zumh tikah cuti bakin cun zumhnak bakin cun thla cu ka cam. Nikhat cu November ni ruk kha a hung phan. A hung phan i u hre hi a ngaih hi chia tuk a si kho lo. Hi tluk i tuar hi a si kho lo. Zan zong it thiam lo in ka um. Restaurant te ah khan rian te kha ka va tuan pah i customer he kan i chawh kan i biak dik mileng an um lo le cang ka restroom cung ka va kal i ka va i fanak cu ka va tuar. Bawipa ka tuah piak cang ko ti kha si. Lungsau taktak tak in khan Bawipa hmai ka khan ka kun. Cuticun November ni ruk ah kan nupa ten rathor buti kha an kan ceih i rathor buti te kha kan ei. Atu i hmanthlak te i an tarmi kha ka zawt tuk lio te a si ruang khan ka mui te kha mingor te kha ka lo cu ma kha kha fahnak ka tuar lio kha a si. Aa tong thiam ngai tu ten he hin i mah hmanthlak te kha fahnak ka rak tuar lio te kha a si. Tikah cuticun November ma cucu buti te kan nupa in zarh thum ka tuar hnu i buti te kan ei lio ahcun ka fak tuk cang ka fak tuk cang i uhre ka rat chung ah meh ka chuan i i cucaah cun rak ka zoh piak law restroom ah khan ka va ṭhu ta lai i zei can ka rauh lai ka thei lo ti khan ka ti. Sizung ah kal awk si ko e tiah a ti. Aw Bawipa nih a ka tuah piak lo i ka thawh khawh bak ti lo a si ahcun ka kalpi te ko ti kha ka ti. Cun restroom ah cun ka vun kal ka vun ṭhut bak ah hin khuaruah har bak in a chuak. A chuak i voi hnih ka a chuak i mah cun ka au ka au i mu mah lio hin rak ka hmu u law mihrut bak khi ka lo. Ka lawmh tuk hin hallelujah Bawipa na ka tuah piak cang ka ti. Bawipa min thangṭha ko seh. Bawipa nih a tuah khawh lomi um bak lo. Cu bak ah cun ka au i kan pa ka ti ka va tlik hnawh i kan nupa cun ra tuah lo ka ti ka zoh ter. Ah zei ko dah si mah reru hi a ti. Lung kha a si ko lai lung zong cu ka kal zong a fak bal lo zeiti hmanh fahnak ka ngei bal lo i cucu zeidah si hnga tiah cun lakphak chok bantuk in khin a dip tete a hrualmi tete kha ma cucu a chuak dih. Cu bakin zarh thum chung ka tuarmi bak cu a vun chuah bak hin a lo dih a lo dih hin a au bak hin ka au i hallelujah ti hin Bawipa min hi ka thangṭhat. Kan pa tete ka au cun ka fale sinah ka va tli. Ka fale hi ka va kuh hna tik ka fale hi an khuaruah har tuk. Nan i lawm lo ma Bawipa nih ka tuah piak cang kha ka ti. Cu zan cu kan hmu lo kan nupa hruai mi hrut bak hi kan lo. Bawipa cungah hin kan i lawm tuk ahin. Cun kan kha kha ka cam cun kan pa kha ka bantuk khan a thu inak khan a khan kha tette ka khang lai tette ka khang lai online in tette ka khang lai ka ti. Live cu ka thlah ngam lo caah ka tial ka tial lai Bible cacang ka herh ka ti. Zeidah ka tial lai tiah ka vun ti. Cu ahcun u hre nih a vun ka chimh manh hlan khin keimah te bak khin ka vun kau ahcun Maka a ngan tunai i ka vun relmi minu na zumhnak nih an damter cang va kal law va thiang cang ko timi bak kha ka vun rel. Oh ka vun ti ka vun au u hre ka hmuh cang hi va thiang cang ko ti pei Bawipa nih a ka ti. Bawipa nih a ka tuah piakmi pei a si hrimhrim hi ti kha ka ti. Bawipa nih sunparnak co chin ko seh. Cutikah Bawipa nih nihin ni caan tiang hi cuticun ka dam khuaruahhar bak hin ka dam. Cu a luan ciami zong ah Bawipa nih tette khan a ka pek. Cun Bawipa he pe ka nun chungah ka duh bikmi cu Bawipa thangṭhat le kan nupa fual pacawmnak i rianṭuan hi vawlei ah ka duh bikmi a si. Bawipa min thangṭha ko seh. Cuticun ka nunnak ah lawmhnak hnangamnak Bawipa he pehtlaihnak thukpi ka ngei ko bu zong ah macur cu Bawipa nih a ka tuahpiak ri in nihin ni tiang hi ka nunnak ah aa ngol kho ti lo. Bawipa hi lawm loin ka um kho lo, thangṭhat loin ka um kho lo, cun thlacam loin ka um kho lo. Nihin ni caan ah nan hmaika ah chim ka duhmi cu zeidah a si tiah cun nu le pa, u le nau vialte hna, A lung a dongmi nan um maw? Fale kong ah ngaihchia lungretheimi nan um maw? Nu le va karlak ah siseh, thaithawh zanriah kong ah siseh, kan bil kong ah siseh, kanmah le kanmah kan i rinh tuk sual maw? Bawipa nih hin a tuah khawh lomi zeihmanh um lo. Kan fuh tik belte ah lung awṭawm in fuh hlah usih. Zumh ngamnak in fuh usih. Bawipa nih a fale caah khuaruahhar in sian lomi zong a ngei lo. Bawipa caah thil har zeihmanh um lo. Sarah kha Bawipa nih nau kan pek lai, nau kan pek hna lai a ti tikah fa kan pek hna lai a ti tikah a zum kho lo, a khuaruah a har a ni kha mu, nuphung zong ka hngal ti lo tiah a ti kha mu. Cu tikah Bawipa nih Abraham sinah ya na nup Sarah hi ani Bawipa caah hin thil har zeihmanh a um lo ti kha Bawipa nih a ti kha. Bawipa caah hin thil a harmi zeidah a um tiah a ti. Cucaah cun kan thilrit vialte hi Bawipa sinah ṭhum ko hna usih. Nu le pa hna, nifatin te rian kai rian a ṭuanmi lawngte kan si. Nazi pariat a tlawm bik ah rian ṭuan lo a ngah lo rian kan ṭuan cio. Nikhat ah Bawipa caah suimalam suimalam kan pe kho men lai lo. Minute pa zeizat dah Bawipa caah dah caan na pek. Zingka thawh a har tuk. Ka tuahmi cu a har tuk thawh hi a har bikmi ka si vawlei cungah thawh a har bik ka si. Asinain tein thlacam ruah bak ah hin rian pasarih kan thok ni bak hi thlacam ruah bak paruk bak hin kan inn ah ka kan inn in kaa thawh. A ruang inn ah sau de inn ah ka cam a si ahcun a rang te motor mong salai ka chuah sual lai ti ka phang. Cu nak cha in cun ka rianṭuannak hmun hi phan ning sehlaw ka rianṭuannak hmun hi ka tlang thiang si ve sehlaw ka pulpit si ve sehlaw Bawipa he kan i tonnak inntual si ve sehlaw ka ti. Ka rianṭuannak inntual le ka motor cung khi Bawipa he kan i tonnak a si. Ka Sinai tlang ṭha bik a si ve. Cucaah cun a kan tuah a tuahmi kan um ko bu ah a tuah rih lomi zong kan um sual ah zeicah tiah cun rianṭuannak ram a si kan re a theih tuk tikah caan tampi ah Bawipa hi caan kan pe kho tawn lo. A caan ahcun kan ram a rawh tuk tik ruangah telephone tu khan caan kan hmang deuh. Zei tuknak dah um hnga, zei i thah i nawnnak dah um hnga, khoi ka dah ral an tei hnga ti kha kan zohmi kha a si tawn. A si bak lo, a si bak lo. Bawipa hi caan pe hna usih. Kan motor chung te le kan rianṭuannak tlang te inntual te khi Bawipa hi i chawnhnak ah hmang hna usih. Bawipa nih nazi pariat rianṭuannak ah tha le zaang a kan pek ṭung. Rianṭuan khawhnak tha le zaang a kan pek ṭung. Amah ca hi minute panga te tel Bawipa ca hin caan pe hna usih timi te kha tuzan caan ah hun chim ka duh. Hmailei ah Bawipa nih a ṭha a rem a ti si ahcun tette khan awk tampi ka ngei ka rak chim ṭhan te lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen. Ka lawm. Se Pathian nih hin kan thlacamnak hi a theih. Biatak in lungthin dihlak in kan cammi Pathian nih hin a theih ti kha a theih lawng si loin a kan leh ti kha tuan caan ah hin kanmah chungah khan thil tampi a lang i mah lawng kha si loin khan a dang kha a chap lengmang sibawi te nih tuan deuh ni kum ah khan khi check up an tuah anmah miu kan nu le miu pawl he khi zunthlum khi a pin ngaimi khi an si zunthlum hen ngei dih. Amah zong hi zunthlum kha ngei ve. Sibawi nu nih si kan dinter lai te khan a ti i amah nih khan a dinter rih hlah tiah khan a ti i asinain thla kan cam lengmang i naite te ah khan kan va i check cu zunthlum zong um lo, thithlum zong um lo, zeihmanh um lo. Nitlak na toh hau ti khi si. Eh, nitlak toh thamtham cu foi te ko ta kan te. Bawipa nih thil ṭha pakhat hnu pakhat a kan pek lengmang khuaruahhar si kha. Bible cak van rel ve lai tunai a chimmi kha keimah nih ka sermon lai. Eh, maka kan i ceihmi si lo ka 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 timh bak ve mi si. Mak ngan panga chung bia kha si. Eh, tuan caan caan kan ngeih rih ko caah khan kan vun kal rih lai. Psalm number 35 Bible tan nih ken ahcun vun zoh ve u law Psalm number 35. A hme pahra in 13 tiang ka vun rel ta hna lai. Psalm number 35 caang hranak in kan rel lai 13 tiang kha si lai. Kha a hmumi nan um cun ka relpi ta u. Ka lungthin dihlak in Bawipa cu ka thawh lai i nangmah bantuk ahohmanh an um lo. A dermi kha a ṭhawngmi hna kut chungin na huhphenh hna i sifakmi le retheimi kha mi hmangmi hna kut chungin na khamh hna ka ti lai. Miṭhalo nih sual an ka phawt i Ka hngalh hrimhrim lomi sualnak kha an ka puh. Ṭhatlonak cu chiatnak in, ṭhatnak cu chiatnak in an ka lehrulh i ka hnabei a dong cikcek. Sihmanhsehlaw annih an zawt tu ahcun ngaihchiatnak thuam kaa hruk i rawl hmanh ka ei lo. Ka hawikom ca le ka unau caah lu fakpi khun in thla ka cam tawn bantukin annih ca zongah cun ka cam. David siangpahrang pa i Pathian sinah thla a camnak si, a thlacamnak kha a phuan ṭhannak a si. A ral nih zeitluk in dah an serhsatnak kha langhter. Sihmanhsehlaw a ral kha nih nih cun ral bantuk a let hna lo. Kei cu ka zawt ka zawt ka ka tluk ka rilhnak hnga ding caah tiah an i tim an i zuam a ti. Sihmanhsehlaw kei cu an zawt hmanh ah an caah hin ngaihchia in ka um i an caah hin rawl ka ul i an caah hin thla tu kha ka campiak hna tiah a ti. Cucaah ka thlacamnak Bawipa nih a theih ti kha a chimmi si. Thla kan cammi Bawipa nih a theih. A theih lomi thlacamnak pakhat men um lo. Lungtak in thla kan cammi a theih. Bawipa sinah kan fale ca thla kan cammi a theih. Kan chungkhar ca thla kan cammi a theih. Cun kan u kan nau hna, kan chungkhat cingla rualchan hna caah kan cammi a theih. Kan miphun ca kan cammi Bawipa nih a theih. Kha mirang mirang caan ka rel hmanh lai. Ami 30 sorry angan 35 me lei thum kha si. A theih ti lawng hmanh khi a si lo. Hitin a um. King James Version ah But as for me, when they were sick, my clothing was sackcloth. I humbled my soul with fasting, and my prayer returned into my own bosom. Kha kei tu nih cun an zawt tikah bawri puan kha i ai in tangdor in Bawipa cu ka hal. Rawl ka ul, rawl ul an ca thla ka cam ti. And my prayer returned into my own bosom. Ka thlacamnak cu keimah tang lila ah hin a rak kir ṭhan. Keimah ca lila ah hin a cang ṭhan ti Bawipa min thangṭha ko seh. Cucaah cun thla na cam piak hna i ni thleng duh ti lo. Thla na cam piak lengmang ko hna nain an i thleng kho ti lo. Tahchunhnak ah kan pastor pa te hika hin Simon pa he a thli ten kuak zu lengmang, kuak zu lengmang te a thli ten. Tahchunhnak ah ani cu kuak zu bal mis lo maw? Ṭha tuk si. Mah tikah cun sibawi te nih kha na cuap he cancer um cang he aa thawk cang he. Cucaah cun kuak na ngol lo ahcun na thi lai, na cancer zong a dam lai lo tiah an ti. Thla na campiak kan pastor pa e. Kuak zuk cu kuak zuk cu phuahnak cu si ve hui lo cu. Kuak zuk cu pastor hin aa lak mi cu kuak zuk he phuahnak cu si deuh lo. Asinain a ṭha lo taktak mi cu si hoi. A poi tak zudin cu phuah a si. American ram balte pastor zudin phuah si rua lo ka te a poinak cu. An phuak na lo ti ka thei ve lo mu kei mah kong ka theih mi kei ka theih mi zeihmanh um lo tei sai khuin lut. Thla na campiak nan pastor pa ca Bawipa kuak a phiat khawh nakhnga Bawipa nang le damnak thla na cam lengmang, na cam lengmang, na cam lengmang. Asinain kuak a ngol duh ve lo ahcun cancer thi ko lai. A phiat ahcun a dam lai. Na thlacamnak kha khoi ka dah kal lai? Si lo mei? Na thlacamnak cu a lak mei kun lai. Ziah kan pastor pa cancer in thi ko ṭung. Ziah mah vialte thla ka cam ko ṭung. A ngol ve lo ruangah a ngol lo bantuk sibawi te nih an ti ning tein a donghnak ah tikhan a phi a tuah. Where is your prayer? Mitthli a thla na cammi na aumi le Bawipa sin na hal lengmang khua dah um? A tlau maw? Ruat. According to the Bible, atu i ka relmi Bible ca ning in cun no, a tlau lo. Kha na thla na campiak mi kha a cungah effect a tuah lo ahcun amah zong nih a zulh lo i a theih ko bu te ah a ngol lo ahcun amah nih a tuar na thlacamnak kha nangmah ṭang lila na thluachuah caah cang. Bawipa nih thluachuah nan pe hna seh. Cucaah cun fanu fapa hna ca mitthli thla nan cam tikah Mi pakhat kha ca thla nan cam tikah na lungtak in a cam ko ahcun a tlau lo. Pathian in thil a thlau lo eh. Na mitthli kha khon cu dual chungah thawl chung ka khon a timi khi thei men u si. Mah lawng hlah. Atu ka chimmi zong tlau lai lo. Nu le va nan sikmi zong tlau lai lo. Dawtnak bia nan chimmi zong tlau lai lo. Hi the whole universe hi recording Pathian ca recording si. Ni khat khat an chuak ṭhan dih te lai. Tette an si dih te lai. Na tuahmi vialte ka tuahmi vialte Bawipa nih a thisen in a kan ṭualpiak lo le a dawtnak a zaangfahnak a velngeihnak kan cohlan duh lo ahcun kha vialte ta za kan cuai tu a si dih te lai. Pakhat nan tlau lai lo. Kan thlacam chinchin cu a tlau lai lo. Siloma. Cun Pathian nih hin kan thlacamnak hi a kan leh. Ritnak kan leh number one. Direct bak in a kan leh. One, two, three bak in a kan leh. Abraham salpa Isak ca nupi kawl ah kalmi pa kha na thla cam kha a lungre thei tuk in na ka hmuh khawh lai ti Mesopotamia ram ah kal i a lungdong tuk a tikhor pawng a ṭhu Bawipa hika tikhor ah a rami nu na ti um kha ṭhum law ti hun ka pe tiah ka ti lai na ka lau zong kha pe na khim tein ka than piak lai a timi nu cu ka ka bawipa i a fapa nupi ca a si lai ti ka hmelchunhnak ka pe ti bak a thlacam men a dih hlan ah Rebekah rak phan Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu bantuk cu bal ma? Cu bei Bawipa nih timi si cu. Peter kha ti cungah vun kal ko. Bawipa, Bawipa cu khika khin muthla bantuk cun vap khan an hmuh tikah an ṭih an lau tuk i annih nih an thinphang tuk ti kha theih tikah nan thinphang hlah u keimah ka si tiah vun tin a aw bak in vun theih tik Bawipa nangmah na si ko ahcun nangmah sin rat khawhnak nawl ka pe ve ti ra hen come on Mirang holh bak in come on Lai holh nakin Mirang holh ṭha deuh rua come on a vun ti a vun ra Bawipa zoh chungah cun ti cung kha Jesuh kal bantuk tein a kal ko zeihmanh a nawnak um lo sihmanhsehlaw kiangkap a vun zoh lung awṭawmnak a vun ka lamh hi ti tung ti kha amah leikap lawng kha a vun i ruat i a Bawipa ruah ti lo ahcun phung tla ko Bawipa ka khamh Bawipa ka khamh ka khat Bawipa nih a ban in tlaih i a khamh kha kha bantuk thlacamnak kha Bawipa nih a theih cu pek colh saloma mah lio khan eh thlacam cu kan pastor te pen kan chimh kha a ram thok lei um lai Bawipa sunparnak kha um lai vancung khua ummi Bawipa Abraham Pathian Isak Pathian Jakob Pathian kan nih vialte kan dawtu Bawipa tiah kan chim ahcun Peter cu a thi na ka sau ngai cang lai cu cucaah cu Bawipa ka kham ti kha a za ngai a za ko cucaah mah ca khan ti emergency thlacam si te motor ka accident ton hnik zong kan Bawipa ka kham ti phut a kei cu ka ton bak khan Bawipa ka ngaithiam ka ti cu ka ton ka ton accident hi ka tong ve cu Hakha voi khat ceilak an tla kan nu he sok nga e a thi a khong lo a khong lo an thi khon lo thi cu bak ngai a kan hmutu pakhat kan nau nu te tu vai um e alang hlat a kan hmu e a thi ve anan an nung than Pathian kan zaangfah e Malaysia voi khat ka taih ka taih e a ka palh ca khan ka palh ti bak he ka taih pah bak hin ka theih e Bawipa ka ngaithiam u ti ko. Bawipa ka ngaithiam. Ka ti asinain kan kan i khawng lo. Ka chim manh. Ka tlaih hlan deuh te khan ka chim cang ma kha. Bawipa zong nih ka ngaihthiam. Ka palh caah. Cah cun emergency ah thlacam hi a biapi bak phuk thlacam a kan leh one two three. Pahnihnak Bawipa Jesuh Khrih nih white white ngak rih ngak rih te ngak rih te Bawipa nih keimah hi motorcycle kan duh tuk hawi ka ngar a cawknak cu le fangkhat men kan ngei lo Hakha mu ah thla ka cam Pathian nih a tuah khawh ko a tuah khawh bak ko ti kha ka hngalh ka zumh tuk fawn ka cam ti cia te bakin ka hal Bawipa na rianṭuannak ah hin motorcycle te hi ka herh ve ko Bawipa a ngei lomi keimah lawng ka si cang hi ka ti na theih ko hi a ngei lomi keimah lawng ka cang hi a man fakmi cu Bawipa kan hal lo one one ten te si ko seh asilole khi zei dah si cu super cup khi mah zong khi si ko seh Bawipa 125 a ngan fak man fak mi cu kan hal ngam lo ka ti na ka pek le thla hnih chung bak na ka pek lai tiah ka zumh a thla bak ka tan hmat piak cu thla. Thla hnih bak vun tling i zei nimam cu pakhat mit lo. Ari ka ti. Pa tluk lungre te ka cammi ka ti. Tlawmpal bak ah khan HBA nih khuan kha nih ARI ah Japan ah vei ah ke training kai ding si a sianginn bantuk khi si mu. Mah cun hodah kan thim lai an ti. An ceih an ceih mah nawl in sang an thim. Ah an ka chim i are ka ti ma cu si tak hnga ka ti a si te tha ko nangmah nangmah kai tha bik lai ka ti kei bang cu eh Pathian zaangfahnak si lai ka ti ka kal i ramdang kal na na cun zeihmanh tangka kan hmu lo na khan Tokyo i kan vai pumnak i Laimi nih an kan hni khat te kan ṭhetmi siseh cun anmah zong nih cun Japan tangka thong hlei ruk lengmang kha thlakhat an kan chuah i kei bang te kha ka khon ka khon ka tlung i motorcycle 125 bak a tha bak mi thingkung zong kai kho mi datsi zong rawn hau ti lo mi ti rawn zong a kal kho ka chok Bawipa wai na ti ka hngal lo Bawipa ka lawm tuk wai na ka ti mi pe ka atu hi ka hngal lo ka ti Ka man lengmang kan chung tukhar te kan i cit kan nupa furual kan dihlak minung pali te na kan i cit a kal kho tuk a rawk bal lo ka ka tu hi ka kan rak tak zong ah khan CDF den hman rih atu zong an hman peng ko lai mah tluk cun tha si cu white a kan ti cu kha Lazarus kha si nili chung ka white white Lazarus na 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 hawipa zuai bawipa ra lo rak damter lo tiah a far le te nih kha an va nawl kha bia an cah kha white atina om riu ti nini nini a thi cang tiah khan a ti nai nini a sia khan a thi cang cucaah cun kan va kal lai an ti Zultu pawl nih thi sorry aa hngilh tiah ti hna cu Jesuh nih theih cang cu. Kan hawipa kha aa hngilh ti hna. A si aa hngilh cun dam lai cu tiah an ti sihmanhsehlaw Jesuh nih kan va kal lai tiah a ti. An va kal ah khan nili rak si cang te. Tuak men u. A thi ti khan ni hnih lawng si rih. An va kal i thlan ah khan Martha nih kan vuinak nili a si cang a thu tuk cang lai tiah a ti. Khuadah ma ni hnih kha kal hnga. Bethany le Jerusalem cu aa pehmi si cu. Lam ah khan a campa lamang Pathian rian a ṭuan, mizaw damter na thawngṭha bia a chim, a phan duh bak lo. Zeicah a ching suai da? A ching kha suai cu white, white, white a timi kha si. Cucaah cu kan thlacamnak hi white a kan ti caan voi tampi kha um. Caan cu no a kan ti si lo ma? No, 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 na ca ṭha lo, na ca ṭha lo. Keimah ruahmi ṭha deuh a kan ti. Khuadah kan hmuh. Paul nih Bawipa Korin kuat nih a ngan hlei nih chung kan hling hi ka lak piak ko. Nikhat ah voi thum lengmang thla ka cam te. Sihmanhsehlaw ka lehnak cu ka vel hi na caah a za ko. My Grace is sufficient for you. Ka vel na ca za ko a ka ti a ti. Paul cu a let maw damter maw damter la a thih tiang kha tuarnak kha a tuar. Kha zawtnak kha a thih tiang a tuar. Paul le zawtnak an thei lo nain zei singa te an ruah lengmang tluk zawtnak na silben te an ruah cu a har tukmi Paul ca har tukmi a si lai Pathian rianṭuannak zong a dawntu si lai ti khan ruahmi si sihmanhsehlaw Pathian nih damter nemam lo a phi pekmi cu no si ko. Zeitin Paul nih cun Pathian nih ka vel na ca a za ko tiah a ka ti tiah a ti tiang a ṭial. Paul nih a lung a fian hnu ahcun a dai bak. A lung a fian hnu cu a fah ko zongah a tuar khawh. A lung a fian hnu Pathian lehnak a lung a fian hnu ahcun aa cinat tuk, aa lungsi tuk, a kalpi dih. Saloma. Rebekah nih nau pawinak kha Isak le hau Esau an nupa cungah an i ṭhua an i phomh a leng i an i ral bantuk te kha an i ṭhua an i phomh i boxing ni thong i an nu cu a thi dengmang thla a cam Bawipa ka thihter ti ka thihter lo hi bantuk tuar na cun ti hlan lio ah ultrasound zong um la aho nih fa pahnih pawi le pathum pawi zong an thei lo pakhat pawi zong an thei lo fa ka pawi ti lawng si Bawipa nih timi kha zei si? Na chungah fa pahnih an um. Miphun pahnih an si tiah a ti. An i ral lai ee. A theih khan a pawfah dam ma? Dam hlah. A dam lo. Asinain a dai. A lung a dai. Voi tampi a kan hngal tawn lo cu. No te hna kan ca rak ṭha cu. Na fa kha namte in hal lengmang sawm na pe lai maw? Pe hlah. Zeicah a at dih lai cu ta. Na pe lai lo cu. Na fapa te nih khan hmuar sen si ka cawk piak in ti selaw na cawk piak lai ma? Na cawk piak ahcun nangmah ma molh deuh lai mah dik. A cheuh si sual hmanh ah kan pek cawk piak ding si lo cu. Zei na cawk piak lai? Na fapa te kha zei na cawk piak lai? Pa thil si lo mei? Necktie te hna, coat te hna tu kha na cawk piak lai cu. Ti khan si. Na fanu te nih khan hmuarhmul mehnak te hna khin in hauh selaw na cawk piak lai ma cawk piak hlah. Zein cawk piak lai makeup te le cu bantuk cun si cu kan hngal lo i Pathian kha a si mas kan hal dih i kan nu zong cu Pathian nih he a ti cun thlaruk bak te a hrem cia cu kha 12 hour in a tuan cem a ti deng a der dih a tar zong tar dih atu kha vun a vun let a vun let thal than i Pathian nih kan zaangfah i mi cio cu a chuah a palinak um than voi tampi cu kan hngal tawn lo kanmah duh ning Pathian nih kan leh rua tiah kan ruah asinain Pathian nih amah duh ding tu khan a kan leh zeitindah kan theih khawh lai caan a saupi nih kan theih lai Bible ca kan rel te kan theih lai Tetten khanmi kan ngaih lengmang te kan theih lai. Pathian nih a manmi hna nih an chimmi kan ngaih lengmang te kan theih lai. Hla an sakmi kan ngaih te kan theih lai. Cucu biathli si cang. Zeitindah Pathian nih a duh ning kan leh timi kha nangmah te na hngal lai lo, a ka let lo ti lawng te na ruah dih lai. Asinain midang nih an chimmi le midang nih tetten khanmi vialte na ngaih tikah khan cucu Bawipa nih an lehnak kan na theih lai. Cusi tuan caan ah Bawipa sawm a si tikah sawm kan duh hna. Kan caan kal pah. Sermon pakhat te kan kal ta lai. Kan nu nih a vun rel ciami kha ka vun i rinh. Geraza khua, Geraza. Geraza khua ah Jesuh Khrih le a zultu hna kha an phan a ti. Jesuh Khrih le a zultu hna kha an phan. Ho na rak don hna kan ti si ahcun khuavang nih a tuahmi pa nih khan a rak don hna. A rak don hna. Cu pa cu khuavang nih a tuah i chungah khuachia an um caah khan lungpang te hna in a zuang. A kut a ke kha aa deng, aa cum ti thiar cikcin an hren zong a chah dih. Aho hmanh an tlai kho lo, an ṭih tuk, a ṭhawng tuk, a sual tuk, tlang ah a kal, a au a khuang sa an tim te hna a kal, a kal i au a khuang. Thlanmual ah a ria. Thlanmual ah a um. Thlankua chungah a riak te. Cu bantuk cu minung zong a si ti lo. Mi vialte nih an ṭih dih. Cu pa nih cun Jesuh cu rak don a ti. Le nau hna minung he kan umnak ding thlanmual a si lo cu kan nun lio ahcun. Cucaah cun thlan i a ummi hna cu mithi ah a lo cangmi khi a si. Mithi ah khat cangmi a si. Thlanmual ah nan riak bal ma? Thlanmual ah. Riak men man kut thlir to pasal tha. An duh lo cu nan riah sual hmanh ah khi nan rit tuk bia si lai. Nan i palh i si men lai. Thlanmual cu riah phung si lo. A thi mi lawng umnak kha si. Cucaah cu hi pa hi a nung nain a thi cang ti khawh a si. Homeless hmanh khi thlan ah cun riak lo pi si lo mai. Thingtang tiah si lo, thingtang hmanh um lo eh, hleitang an um eh. Thingtang a ummi cu Laimi zuri pawl. Ah, thil thar kan chuahpi mi a mak lo tuk cu Laimi hi. Indianapolis i thingtang i a riakmi cu Laimi zuri lawng an si. American homeless pawl man khi thingtang an riak lo, hleitang ah an riak hleitang ah. Inn ha a lo deuh. A phung zong a si deuh. Thingtang riak cu hi tuak ko kha nizan zong ka chim cang kha CVS khika CVS khi vulei cung CVS vialte zuzuar ah chanpian kum ni na soi Laimi ruangah Pathian nih hika ram a kan phakter Laimi zudin ruah ma kan phakter tuak ko ngaihchia tuk khi a si ngaihchia tuk khi a si Saloma a poi tak tak mi si zudin cu kei ka huat ka huat tuk hringhran keimah zong hi ka rak ding bal ve ka din cang ka ka ṭhawng rua tiah ka ruah ka puar ning ka puar ning hi mah lio i thil kan ka vet lo ka van a ṭha Bawipa hi ka thangṭhat zurit huat chuak an tlai ning mah cu cun Bible nih a duh lomi hi mah zawn lawng ruah timi hi Bible nih a fih bakmi si mah zawn lawng ruah mah zawn lawng ruah cun nam kha A sullam kha pakhat tein fiang bak in langhter ka ti hna selaw zudin ka ti bak lai. Mah zawn lawng ah zudin zeicah tangka kan ngeih lo bu tein kha an pa nih cun zu cu tangka a ngeih lomi cu a vun lak i zu cu a vun din amah te lawng nih kuak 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 a or vuainak ah aa nuamhnak ah Culomei a ritnak caah a vun rit cang ka zeidah tuah rih a duh paoh a chim a rel a duh paoh in a khuang a au a chungkhar khan a ngiar hna heh chet tiah mi a ngiar hna amah duhnak lawng te tuah amah duhnak lawng te tuah zeidah lo ruat hmanh u lai lei ah cabuai te khan rawl kan vun hun i Voksa te kha cuaitan hrawng kan cawk i kan can kan can kan can i kan fale te rual te he kan vun ṭhu hna i kan fale nih rawl ei vun ngeih tuk kan paw vun ṭam tuk mah i hringtu papi vun si kha voksa kheng kha a ding bak i lak i mah nih ṭhuat dih khi mah zawn lawng ruah cu mah kha si zu din cu mah bak kha aa khat aa dannak pakhat mem lo Tangka vialte hei hloh dih lengah mawn cangka tin mah duhmi bia paoh hei chim dih hei chim dih hei chim dih heh chet tiah lungtling cikcek tein diriam cikcek na chim mah hnu ah hei tluk hei ngal e i ti mitkuh ha nar thluahmah nar thluahmah chung le zong helh khawh ti lo vun chiar i mah nuai thawh i ti hal i rawl heh chet tiah ti kuak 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 ka hun ti kung keng kung te i ṭhan Mah nak hi a chia deuh hi um ti tuak ko. Cucaah cun cu bantuk nih cun thluachuah hmuh ding cu a fawi lo cu. Mah bantuk cu Laimi lawng kan si. Midang miphun cu thingtang an riak lo cu. Kanmah Laimi lawng thingtang kan riak. A poi tuk. Hi pa nak kan ring lo deuh. Hi khuavang tuahmi pa nak kan ring lo deuh. Si lo mei? Zeidah tuah rih? Aa cum aa ding. Suicide te hna aa tuah. Suicide tuah zei si? Mah le mah i nawn. Cu ruangah cun mah le mah aa thatmi ti kan bia chian nan Pathian nih kan ngaithiam seh, um hlah seh. Laimi pa dah hi kan kan um cang. Um ti hlah seh ti kan duh. Din le ei in a thok lo maw? Mino tete Mino tete ruak kan fimmi vialte ruat usih mino tete Reverend Ceu Ham nih koi hre hoi ah zuding pawl hi an tar kho e ha zuding pawl hi an tar kho bak lo ah zia An thi colh cu. An thi colh cu ti. An si ko cu. Zudin i thawk buai le ba in a kal lengmang kal lengmang a donghnak ah hri i awk. Siseh a dong ko lo maw? Cucaah cun khuachia nih a tuah dih hna a dawh lai. Laitlang kan tlang le kan fing i ummi khuachia ka dawh kan rak i runpi ko rua he. Maw American khuachia nih a kan tongh chap. Khi khuachia hi ka zum lo ti hlah u. Satan hi ka zum lo ti hlah u. Kai cu ka zum tuk. A huat zong ka huat tuk. Pastor cheukhat cu Satan rian chim zong an duh sai lo. Kanmah le kanmah lawng kha khi kan i puh lengmang. Asinain si lo. Nan biakinn zong hi Satan hi um ve ko lai. Um ko le cu Saloma eh tlangval pawl ngaknu pawl ka fale pawl thlacam lio nan mit nan au kan Satan nan hmu. Satan nan hmu ma? Hmu hlah te. Tak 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 ti pah mi tak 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 ti pah mi kha ti pah mi kha tinak a rian tuannak si cu. Okay. Vancung khua i Job ngan pakhat chung rel minu vancung khua i Pathian le a mitthi lang pawl te vancung mi pawl le Pa Fa Thiang Thlarau meeting an tuahnak hmenh ko Satan cu a va kal i an sin cu va luh ve kha. Pa sai khua na rat ti Bawipa nih pa sai pa sai vawlei cung khua kan ti kha vawlei cung khuazakip vawlei cung vialte ka vahnak hin ka rak phan ko ti si a ze zeidah na hmuh ti ka fapa cu kan hmu a ding tuk na timi ka hmu dia a ding mi zong an hmuh na a sual mi zong an hmuh na a sual mi khi cu hmuh ding ah ruat ruat ti hna lo e ka yu zong sai huan na ka party te a chia di na cu miding mi kha an ngiar hna lai thei Nu le va aa daw taktak mi kha an ngiar hna lai. Zeitin dik an dir lai, tangka an ngiar lai, chungkhar tangka kuatnak an ngiar lai, an an ngiar a zer tuk a zer tuk. Khuaruahhar si Pathian tluk nunnak dah pek nunnak peknak nawl dah a ngeih ngeih lo ti lo ahcun tuah khawh dih ti cu. Cuahcun biakinn zong cu dakaw Satan cu a um cu. Nan chungkhar kha zong kha dah a um cu. Hi pa chung zong in Satan hi pei dah um. Pei dah um le tan ruam he. Amah nih hodah si tiah Jesuh na min hodah si tiah vun ti khan zei na rak leh kha. Ka min cu mibupi a ti lo mei. Amah nih let ti lo cu. Amah cu amah le mah lo a hngal ti lo cu. Amah kha si ti lo cu. Satan nih a mawngh cang cu. Satan nih khan an control dih cang cu. Mibupi tiah a ti. Mirang ca cun legion. Legion a ti. Kawl holh ah khan cun lekong. Gah nge gong mu lekong. A mak tu a min hmenh he. Legion timi cu Rom ralkap bu khat min an chimnak kha si. Ral do a ṭhawng taktak mi lawngte fei le nam a tlai khomi ral thong hnih khi one legion, legion an ti. Mah cu kan si te. A chung kan Satan thong hnih leng an um tinak si. Zeicah vok ah an kal lio khan vok chung an luh lio khan vok kha thong hnih leng an si ti. Vok zong cu suicide in i tuah ve. Satan i tuah bo suicide tuah si cu ka tuah la. A poi taktak. Ti a nung tuk, ti a nung tuk. Kha Satan ka khoika na thawk, pakhat te na thawk theu. Satan hin a bupi kan phung kan rak cu kan theih lai kan i phet manh lai. An bupi kan ra na selo kan chungkar ka kan tuaitam na selo kan tang ve lai, thla zong kan cam lai, kan i ready lai. A kan tei theng lai lo. Pakhat ti lawng ra salom. Mathai ngan lei ni ka rel manu 43 in nan mu lai. Voi khat a mi pa chung kan se khuachia khat chuak te. Ramcar ah va vak va vak i umnak mun kha a muh lo caah khan e ka umnak cia te kha zeidah a lawh hnga tiah a va ti a va kir i a umnak mun te cu lawng hir hia. What's that? Zeidah a si? Pathian bia zong um lo. Thangṭhatnak zong um lo, thlacamnak zong um lo. A piantharnak ning te khan a rak ṭhu. A khuachia an ṭhawl ning te khan a rak ṭhu. A taktak cun khuachia hi ṭhawl lo cu an kal lo cu. An rak ṭhawl piak lai nak si ma kha. A rak ṭhu. Eh, ti van ṭhat. Wow. So nice. Vun kal i ah pam tuk keimah lawng cu si kho lo ti pe dah sawm hna. Another seven demons. Pasarih aa sawm hna. An lut i khua an sa cio i khapa nunnak kha a ram thawknak in a let sarih in a chia deuh ti kha. Cucaah cun hi pa hi atu atu ka chimmi cu Matthai Mark a ngan panga chung kha si maw? Hi pa kha a ram thawk ahcun pakhat te nak thawk lai tinak si cu. Thong nih kha voi khat lu an lut lai lo tinak si cu. Cu ruangah Satan nih rian a ṭuannak cu a me te a thawk virus bantuk te khi si. Virus cu zeitin a um? Kan thei kho ma thei kho hlah. Kan thian kan check tikah pei tiah an muh men men ti si cu. AIDS hoinak khi cu. A lang kho lo cu an thei kho lo cu a leng ah pakhat me a pia lo an dam an ṭhawng kho. Cu ruangah cun pei nu le pa vialte an i chawnh dih an i chawnh dih i khi ti khin karh dihnak si cu thei na si lo hun dah duh lai. Sihmanhsehlaw cu virus cu duhsa ten hung karh hung karh hung karh ahcun kan pum ah khan a hung ping a hung ṭhang i kan pum ah lekkhan ah a hun piah tikah cun kha virus hi aa tinhmi vialte kha a dihlak ten kan pum ah khan a tling dih. Cu bantuk Satan rianṭuannak si cu. Na chungah Satan um cun maw bu an bu an hun khuar lai i an i sawm chap lai an rak ra thluahmah an rak ra thluahmah lai i meeting te an tuah lai. Meeting ti pawl an tuah lai i zeitindah kan tuah lai ti kha an i tim lai. An sung piat papaoh kha an zulh lai chuk an in nam lai cho an in nam lai si lo ma zudin in fial lai. Velh nin fial lai. Zurit buin motor mawngh nin fial lai. Na thuat thluahmah ve na thuat thluahmah ve ko lai. Ka ṭhawng rut na ruah pah lai khua caan ah khua caan nangmah na hngal lai donghnak ah pek nin tlaih lai. Cu si ko. Vanchiat ahcun naa tlaih lai na thi ko lai. Satan rianṭuannak he ka cu ka ṭih bak. American ram sual he a thuk tuk thei usih nu le pa zong nih. Laitlang ahcun a thuk lem lo sualnak he aa ning deuh. Zuri pawl khi an rian khuang an au an au an cel ti lo i an it i thaizing an fim i an mai nih phiah i an han nih ṭai an kal i mi cio cio in cu kan ṭha ko. Hi ka an cu kan fale vialte minung tampi hna thawng kan theihmi vialte khi an i timh in si lembam lo cu kan sual ti an thei lo sualnak cu kan tla ti an i hngalh lo kar dawkaw thuk tuk an rak tlak cang khi. America ram sual zong cu a thuk tuk. A thuk tuk chuah khawh a si ti lo. Ti a nung tuk taksa he thinlung thlarau vi a hrawk dih kho tu sualnak umnak hmun a si. Ralrin tak hau. Pei thawng dah kan theih cang saloma. Zei vial dah kan tuar cang. Zeizat ruam dah kan inn kan tuar cang. Zeizat dah chim ngam lo in kan um cang. U le nau hna. Zeizat dah thla kan cam lo. Zero thla kan cam lai lo mah vialte ca khin. Thlacamnak lawng tei cu. Herh takmi si. Cu pa cu khuavang tuahmi pa cu Jesuh an vun i ton bak ah khan Jesuh cu a vun fuh colh ve. Zeiindah a fuh? Ral bak in a fuh. Jesuh a fuh i ral bak in a fuh. Jesuh nih cun a vun fuh ve zeiindah a fuh? Dawtnak in a fuh. Jesuh nih cun damternak ding in a fuh. Khrapa nih khan cun ral in a fuh. Jesuh Khrih nih cun damter ding ah a fuh. Bawipa min thiang thangṭha ko seh. Tuzan caan ah kan fale ca thla kan cam lai. Dir hna usih zaangfahnak tein kan sawm hna. Kan kan mitthlam ah cuanter hna usih. Kan fale kong vialte ruat usih. Kan chungkhar khar kong zong ruat usih. Kan chungkhar khar zei bantuk ṭhatlonak dah um, zei bantuk Satan rianṭuannak dah um. Satan kan ralpa nih cun hrawh ding le fir ding le thah ding lawng ah a kan rat hnawh lengmang i sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun bawmh ding ah kanmah bawmh ding ah a ra peng kha tuan caan ah sawm kan duh hna. Tuan caan ah thla kan cam lai. Thla kan cam lai. Bawipa kan sawm lai. Bawipa sin thla cammi a lak a si bal lo. U le nau hna lak si bal lo. Zoh u. Augustine Protestant Khrihfa mi hna i kan pa pakhat The City of God timi cauk zong a ṭial i Rome ram ah Khrihfa mi hna ruahchannak pakhat an ngeih ti lo lio an khuapi a kang i sifak santlai lo an um i zeitindah kan nun lai tiah an rak ruah lio ah cauk ṭha tak a ṭial i cu cauk cu Bible ca tluk bak in hlan lio kum tam tuk chung kum zanga chung handbook an rak hmanmi Khrihfa kutle an hmanmi Bible ca sorry The City of God cauk a ṭialtu pa Augustine kha misual misual mipalh miṭhalo nu a duhmi pa zuding sa ei mi pa a puar a hram mi pa a si. A nu nih kum hlei sarih kheng te thla a campiak, a mit te thla a campiak lengmang i a caan caan a lungdong tuk i bishop pa sin a va kal i a va chim tawn tikah bishop pa nih cun Monica hi bantuk mitthli he thla a cam lengmang mi fa hi khoika man a kal lai lo. Zoh, aa thleng lai, cam ko, cam ko, aa thleng lai tiah a ti. Bawipa nih Augustine cu khuaruahhar a thlen ciammam i Khrihfa kilvengtu khamtu theologian hmasa bik a si cu. Bawipa nih tuah kho lo mi um lo eh. Bawipa nih tuah kho lo mi um lo. Kan fale hna an taksa kham awk an ṭhat ti sual lo ahcun gang related chungah an um i an taksa kham awk a ṭhat sual ti lo ahcun an thlarau tal Bawipa nih a khamh hna lai cu. Shalom. Cu zan kan chimmi te le fa kan ngeihmi cu kanmah he aa pehtlai le kanmah ta si tiah kan ruah hna caah vancung khua kan kaipi hna hau ti kan chimmi si cu. Kan kaipi khawhmi hna cu mah lawng si. Kan thilri kan kaipi kho hna lo. Vancung ah kan ngeihchiah chawva tangka kan bank account pakhat men kan i kalpi kho lo. Kan fanu kan fapa hna cu kan i kalpi khawh rih hna. An nun chungah kan kalpi khawh rih hna. Tuan caan ah thla kan cam lai. A ngaingai kan ti cun kan fanu kan fapa hna khi an zoh hna menu khi bantuk zaangfak miṭha lawngte minun nem sualnak a tuah dingah pakhat man an um lo. Ka muh leng luang hna, ka theih min ah ka ngiat minun nem tete. Zeitindah hi bantuk an i pehtlaih khawh ngai, zeitindah hi cung an phak khawh ngai, ka ngaih hi a chia tuk tawn. Zoh hna u, ngia hna u, mi ṭhalo ding pakhat men um lo. A nun a nem tukmi, a lung a nem tukmi, a ṭha tukmi nu le pa chimh ngai tukmi an si ko nain an i mih sual. An theih lo karah tlau sual. An theih lo karah mi an hlen sual hna. An theih lo karah an an rak contact sual hna. An theih lo karah thil kha an tuah sual. Cuticun aa pe donghnak ahcun a thuk tukmi an phan. Bawipa nih khamh khawh hna. Bawipa nih kan bawmh khawh rih. Bawipa nih thil a tuah khawh rih. Tuan caan ah thla kan cam lai. Kan camnak Bawipa nih theih lai. Halulaw pek nan si lai kan ti. King law innka hun piak nan si lai ti. Kawl nan hmuh lai tiah a ti. Kachin kan hawipa nih vei mu keimah hi bing tama ka si ti. Bing tama ka si ka a ka suai tuk cang hin ka chung le an ka hlot. Bing lo ka a ka ther a ka ther a ka hnuh dawh peng. Ka celh lo ho man nih an ka kham kho ti lo deuh ka ruah te. Sibawi pa nih timi cu nangmah bantuk hi na chungril vialte a dihlak ten thlen a si lawngah na kalisa vialte a dihlak in thlen i na thisen a dihlak in thlen na sel vialte a dihlak in thlen a si lawng hin nangmah cu bing na phiat kho le a ka ti ti. Sihmanhsehlaw thlan ka campiak i ka bing suaimi vialte a tlau dih ti Bawipa na ka lak piak dih ti Bawipa min thang ṭha seh. Bible siang na kai bing pawl a suaimi hna vialte a khom a khom a khom na i thawng bia a chimh hna a cawnpiak hna a cheukhat an i thlip phuak aa lip phuak kho lo i a thimi zong an um ve nain an thlarau vancung a kai. Cu bantuk cu pei sualnak chungah na pum cu thi hmanh seh law na thlarau cu vel ngeihnak thawng khamh a si lai timi si cu. Bawipa nih cu tal cu kan zaangfah seh. A kan zaangfah khawh tuk kan fale zong a thatter khawh rih hna. Thlacamnak dah ti lo cu a dang lam um lo. Kan dihlak thla kan cam lai. Hallelujah, hallelujah. A thiangmi ka Pa na min thiang thangṭha ko seh. Tuzan ah Bawipa kan Pathian hi ka ZBC Khrihfabu in Bawipa Laimi vialte ca thla kan cam. Ka Pa ZBC biakinn chung Bawipa na sinah thla kan cam. Kan miphun Bawipa zudin sai ruah bawi hi ka mun ah kan phak. Bawipa kan fanu le kan fapa na hi Bawipa kan Pathian. Bawipa rawk ding a mawi ka mun ah Bawipa na kan hruai. Maw kan Pathian Bawipa tuzan caan ah na fale na Bawipa thlacamnak aw kan theih piak law kan au Bawipa kan Pathian kan zaangfah hram law Bawipa kan Pathian nangmah nih Bawipa kan Pathian kan bawm hram law cuticun a thiangmi ka Pathian Bawipa tuzan caan ah Bawipa kan thlacamnak Bawipa kan ngaih piak hram ko Bawipa zu dingmi sai bi na maw kan Pathian Bawipa anmah duh te cun Bawipa kan Pathian kaltak an duh ve ko sihmanhsehlaw Bawipa kan Pathian Satan nih a tlaih deng cang hna caah Satan kan ralpa nih Bawipa kan Pathian a tlaih cang hna ca le Bawipa a hren cang hna ca Bawipa anmah te nih phuak kho lo an i lim kho lo kan pa fanu fapa na Bawipa mi ṭha tete minun nem tete Bawipa kan Pathian thinlung zongah Bawipa puarnak um lomi hna nih maw kan Pathian Bawipa ṭihnung tuk sifur sualnak chung an luh kha ka pa zei ruang dah a si Satan rianṭuannak a si Bawipa ka Pathian ho nih dah a tei lai ho dah Bawipa cu Satan rianṭuannak cu Bawipa ka Pathian a tei khawh lai kanmah nih kan tei kho lai lo kanmah nih Bawipa ka Pathian kan i khamh kho lai lo kan i veng kho lai lo kan fanu kan fapa hna Bawipa kan Pathian Satan kut chung kan chuahpi kho hna lai lo ka pa nangmah lawng nih Bawipa na kan bawmh khawh lai ka pa kan zaangfah Bawipa kan zaangfah nang nih kan bawm law Bawipa ka Pathian Indianapolis chung i ummi Bawipa ka Pathian Satan thong chung ummi vialte hna Bawipa kan Pathian tu zan caan ah Bawipa nangmah nih nan hrilhriam vialte hna Bawipa chahpiak ko hna luatnak Bawipa pe ko hna Bawipa nangmah nih maw ka pa kan zaangfah hram ko kan bawm hram ko Bawipa ka Pathian Indianapolis chungah Bawipa Laimi thangchiatnak hi Bawipa um ti hlah seh Bawipa kan Pathian Indianapolis chungah fanu fapa hna thawngchia pakhat um ti hlah seh Bawipa kan Pathian nang nih kan kham law kan veng law kan bawm hram ko Bawipa kan bawm hram ko Bawipa ZBC Khrihfabu chungah chungkhar vialte Bawipa kan Pathian Bawipa thawngchia um in loin Bawipa thawngṭha lawng um e na dawtnak an theih e na fale na nih Bawipa na vel ngaihnak an hmuh e Bawipa kan Pathian na thlarau an co an tin e Bawipa na zaangfahnak chungkhar an hlan khawhnak hnga ding ca ka pa nang i phuang lo Bawipa ka Pathian nang nih Bawipa thluachuahnak pe ko hna Bawipa ka Pathian kan i lawm Bawipa kan i lawm ka pa kan i lawm tu zan caan ah Bawipa kan Pathian na fale hna Bawipa kan aunak kan theih hi program Bawipa Khrihfabu pi nih a sermi thluachuahnak pe law Bawipa kan Pathian cu nih cun Bawipa tu zan caan ah mi vialte Bawipa hi fan hna kan thlacamnak Bawipa kan theih bia na thawngṭha Bawipa kan Pathian nang nih Bawipa kan zaangfah Bawipa thluachuahnak kan pe ka pa kan bawm hram ko kan zaangfah hram ko na kut chungah Bawipa kan caan tangmi vialte zong kan chia kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrist min thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan ṭhu lai. Kan pe rih lai. Khapa ca ruahchannak zeihmanh um ti lo. Ruahchannak a um ti lo amah sining in. An khuami nih an hlawt dih. Gezara khuami nih an hlawt. A ṭih zong an ṭih. Hohmanh nih a sin phanh zong an duh lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun a fuh ṭhiamṭhiam. Kan Bawipa hi a ṭha. Hi sermon ka tuah hin ka ṭap keimah lawng hi. Bawipa hi tluk minung nih zei rel ti lomi, a ṭih zong ṭihmi, minung ruahnak zong keng ti lomi, minung lungthin zong ngei ti lomi, a chungah khuachia lawngte um i khuachia hmuh i minung nih an hmuhmi mah hi na fuh hi cu Pathian hi bantuk na fuh i na cohlan hi cu ka khuaruahhar tuk. Ka ngeih bak hi chia mah hi ka rel tawn ko nan ka thei bal lo. Tutan cu nan thlacamnak si lai tiah ka zumh. Bawipa nih hin maw nangmah le keimah zong hi cu bantuk na si cu. Ruahchannak kan ngei lo cu. Kan miphun in tuak hmanh u. Saram hmanh tluk lomi Laimi rili ral dok aw. Aho nih sawm loin aho nih auh loin crusade kan tuah ko tiah tuchan bantuk an sawm zong um lo auh zong um lo. Anmah rat tin an ra i dok aw. Laitlang ah Hakha khua mihrut mi nga sinah khua an sak an lu an i phum cu nak dawtnak cu um hnga maw? Zei dawtnak dah si? Jesuh dawtnak. Jesuh nih rili khattalei ral khattalei ral bak ah khapa kha a kal hnawh. A kal hnawh bak. A kal hnawh bak. A va kal ah khan zei dah ka ton lai ti a theih dih zeitin dah ka ton lai ti khapa kong kha a hngalh dih. A kal hramhram mi a si cu. Amah ton bak khan a kal. Amah damter ruah khan a kal. Amah khamh ruah a kal. Amah minung si khawhnak, amah minung si ṭhannak ding caah a kal. Bawipa min thangṭhat ko seh. Pathian he kan sualnak ning i um ding khan a kan fuhpatmi Bawipa a si lo. Sualnak chungin a kan khamhtu Bawipa a si. Sihmanhsehlaw kan sualnak kan pek duh ve lo cu Bawipa nih a kan khamh kho lai lo cu. Jesuh Khrih Joseph sinah Mary nih a pawimi he thlarau in pawimi a si. Fapa hrin lai, a min in Jesuh an sak lai. An sak lai. Zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai ti. Sihmanhsehlaw minung tampi nih kan sualnak cu kan pe duh taktak lo. Kan sualnak dawh kan pek duh lo cu. Kan sualnak kan pek a hau. Ruahchannak a ngei lomi, a thi cangmi he aa lomi kha Bawipa nih cun a kal hnawh a khamh. Khuaruahhar thil lianngan a tlung. Chuak. Mipa cu khan chuak kan ti. Voikhat ah chuak mu chuak hlah a chuak duh nemam lo. Thangpin au ti kha thangpin au. A au chih. A cal a tal len. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nawl cu ngaih lo awk a ṭha lo. Pathian Fapa bia ngaih lo awk a ṭha lo. A nawl peknak cu ngaih lo awk a ṭha lo i khuachia nih cun nawl an hal ve i na kan chuahter a si ahcun thikai a tlongmi vok chung tal ah khin luhnak nawl kan pe tiah an ti. Nawl a pek hna cuka vok vok chung cu an lut i sihmanhsehlaw tili chung paihnak nawl kha a pe hna lo kha. Bi Bible ṭha te zoh hin tili chungah va tla dih u ti hna lo. Vok chungah an lut ciammam cu ka chim cia bantuk khan vok nih cu an tuar ti lo i an dihlak tein tili chungah an i paih dih 2000 leng an si tiah a ti. Khapa kha a hung fim. Bawipa nih rian ṭuan tikah hin thil hi amah ning in a si bal lo. Khapa kha a hrut cia ruat hlah u. Santlai lo te khan ruat hlah u. Mi chambau te khan ruat hlah u. A derthawmi te khan ruat hlah u. Pasal bak a simi dok a si cu. Khrihfa upa men a rak ṭuan kho bak ve dingmi khuabawi zong a ṭuan bal ve men lai ma ka pa kha. Zeicahtiah Jesuh Khrih damnak a pek hnu ah khin a rianṭuanmi khi tu kan nu nih rel kha khura peng timi a kal i Bawipa nih a tuahpiakmi kha tette a khan tiah a chim kha. Cucaah cun khapa kha paza bak a rak simi bia zong a chim khomi a fim bak vemi a rak simi pa kha si ko nang mal keimah nak hman ti kho deuh men lai. Sihmanhsehlaw khuachia nih tuah ciammam ahcun zeitin a si? Kha vialte kha dawk a can dih ko cu. Khuachia nih tuah hin cun a mak tuk. Si lo mei? A mak tuk. Caw te hna i can khawh si. Ram te hna va tan va tam khawh khi si. Vok rual te ei khawh si. Kan hawile cu zuan ding i an ṭin i Kan inn khan an it cu. Kan inn khan it i an ri dawh si lai cu. Ka nu nih vok rawl caah a chiahmi kha khi a thu te hna kha a tel cu sa thu te hna a tel i buh buh ṭhing te hna le tihang ṭhing te hna nokmi kha ti to i thaizing vok ka pek lai timi kha an i dap ni dap i ka nu vok rawl cu an din dih. Zan ṭim ah an thei lo an it ṭhan lo tlau vok ei vok rawl te hna ei nak si lo ma khuachia kan chung um ahcun ka pa zong kha amah si ti lo cu. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a dam damnak a vun pek bangin a chung kutcia a vun ṭhawl piak bak khan a chim bal lo i bia a chim. Ka angki ka peu ti ka bawngmi ka peu tiah a ti. A thil aa hruk tiah an ti. Thil zong khan rak pek an rak put piak men lai. Zultu pawl he an fim tuk i maw an rak ken lai cu. A lung a fim. Pakati pian phil la He come back to himself. Amah kel te a ung thu ti, a lung a hung fim a ti. Sila a lung a hung fim. Meeting tuah um sila meeting men tuah kho lai kha. A lung a hung fim. A that ding kan Bawipa he. Pathian rianṭuannak cu a ṭha tuk ee. A ṭha, a rawkmi vialte remhtu, a rawkmi vialte damtertu, a ṭha lomi vialte ṭhattertu tu Bawipa. Ziah kan chungkhur kha kan sawm lai lo. Zeicahdah thangpin thla na cam lengmang lai lo. Zeicahdah fanu na fapa theih in thla na cam ngam lai lo. Cu tluk i a ṭhami Bawipa sinah cun an khuami he i lawmh tuk ding a si si lo ma? Asinain a mak tukmi cu an i lawm lo. An thin a hung. Puai men tuah i hi pa zawmi dammi khuachia nih an tuahmi khuachia mit nih thong khuachia thong nih leng a chung a ummi lung in aa dengmi ti chung te a zuangmi fing le tlang kip a tlawng i thlan a itmi le thlan khor chung itmi pa a hung dam i i lawmh lo cu hi hna khuai cu a mak bak ve mi an si. Cu bantuk khuami cu kan sual maw si lo ma? Lungthleng mi an um tik hin a cheukhat cu kan i lawm theng lo cu. Pathian dawtnak a theimi an um tik hin dawkaw mi cheukhat cu kan i lawmh theng lo cu. Kan thin a hung cu. Ah, minung kan zia hi tiu. Gaza khua bantuk. Puai tuah ding si cu maw, lawmhnak chim ding si cu maw, tette khanter ding si cu maw. Jesuh Khrih le zultu pawl kha sawm hna i a dang khuaruahhar thil lianngan zong ka tuahter thluahmah ding simi ka dawkaw annih cu nemam cu an thin a hung i kan ram hin chuak law kan kal tak an ti cu. Zeicah an vok cu pa in tuk cu. Vawlei chaw le va thil le ri a duh tukmi hna cu Jesuh an ngat bak. An khua bawipa kal nain khuaruahhar thil lianngan tuah nain an hmu duh lo. An vok an hnamio tuk. Kan khua in kan kal tak ko an ti. San dah an piah. Kha pa zong kha an rem hlei, a dammi pa zong kha an rem lo aa thei tuk ve i cu ruangah cun khura peng timi a kal i Pathian nih a tuahpiakmi kha tette khan te. Bawipa nih an tuahpiakmi tette khan. Tette khan men an tuahpiak thluahmah lai. Tette khan nak mun um poah tette khan sau tuk in khan hlah. Kan nu le pawl belte sau lak sau lak an khan nan mang eh. Thlacam ca thlacam ca khi si maw? Te thlacam vun ca ta tuah vun te khan an ca cam ding kha chim ko mi kha tete vun khan ta ti zong kha a tel pa ko na khat. An ram tawk a dam chan an chim an chim an chim an chim i suimilam cheu pakhat nih lak dih ko ai. A hmai zarh cu an rim i thlacam nih thawh ti lo. Pakhat hna bu ka ti. Ka tete khang fimkhur tein tete khan tawi fiang tein Pathian nih an tuahpiakmi tliang tein mi thazaang pek zong in tete na khan belte ah khan nangmah fimnak kha telh tuk hlah. Nangmah na thil ti khawhnak kha telh tuk hlah. Na thlacam khawh tuknak zong kha telh tuk hlah. Silomei na rawl ul khawh tuknak kha telh tuk hlah. Kha bantuk in Farasi pawl Bawipa Jesuh Khrih nih timi hna kha kan chuak sual le hi Laimi ka thinphan pahmi cu mah bantuk kha a um pah lengmang. A phung si lo. Mi nih an thangṭhat cang hna i vancung khua laksawng hmuh awk um ti lo ti khi Matthai ngan paruk chungah ṭha tein a chimmi si. Cucaah cun a thli tein na innkhan chungah thla va cam timi kha cu Thil ṭha na tuahmi kha na hawikom ṭha bik nih thei hlah seh a ti cu. Cucaah cun thla va cam ko midang nih an rak theihmi kha cu a poi lo ee. Nangmah te nih mi na theihtermi hna le theih hna seh tiah cu a phun in tulio cu maw a rawl ka ei sasai lo ee. A zia rawl dei lo ti. Oh Bawipa he kaa pehtlai. A hau lo thei kha kha cu mi nih an thei cang ee. Na theihter cang na thangthatnak kha na co dih cang caah khan Bawipa theih awk um ti lo. Cucaah cun pei Bawipa Matthai ngan pasarih Bawipa na min in mu khuaruah thil kan tuah khuachia khuavang kan ṭhawl hna na min in thawngṭha kan thei kan chim tiah an ti. Bawipa nih hodah nan si kan hngal hna lo ti. Ah ṭihnun Pathian rian zong ṭuan tuk hlah. Na min in khuachia khuavang kan ṭhawl hna, na min in khuaruahhar thil hi ngan kan tuah hna. We perform miracles in the name of Jesus. Jesus. Jesuh min bak in miracle kan tuah an ti ko zeidah khuadah kal hnga ma cu cu Bawipa nih kan thei na lo tiah ti na kha. An i cua tuk ca si lai cu. Matthai ngan 25 chung ah khan Ka rawl a ṭam ah rawl nan ka pek. Ka ti hal i ti nan ka pek. Mizaw ka si nan nan ka len. Thong ka tlai nan ka len. Puan ei awk ka ngei lo i puan nan ka pek tiah orhlei kam i miding hna cu a ti hna. Bawipa, zeitik ah na paw na ṭam na paw a ṭam i rawl kan in pek? Zeitik ah na ti a hal i ti kan in pek? Zeitik ah thong na tlak i thong na kan in len? Zeitik ah dan buat ei awk na ngeih le puan kan in pek? Zeitik ah na zawt i kan in zoh tiah an ti. Pathian rian kan ṭuan ti awk hmanh an i hngal lo eh khapa na kana kha. Pathian ca kan tuah ti awk hmanh an hngal lo, an i chim len lo, an i phuang len lo, yoyo ta ta tein anmah lungtho tein an tuah lengmang, an tuah lengmang. Mi zaangfahnak an ngei, dawtnak an ngei, mi Bawipa nih a rak theih tuk. Khati khan ṭuan phung si, Solomon. Khati khan tuah u. Bawipa rianṭuannak cu a dong bal lo. Bawipa thil tinak a dong bal lo cu. Khapa a damter hnu ah khan a dong lo cu zeitindah um? Jesuh nih cun va kal law na chungkhar khar sinah Bawipa nih zeizat ruamduam dah an tuahpiak kha va chim hna law Bawipa ṭhatnak kha va phuang tiah a ti nain aa cinat lo i a mi ta a family sin a kal ko lai eh. Asinain khatiang lawng kha aa za lo i khua pakhat te Kezara khua i phungchimnak cun a zum duh lomi sin phungchimnak cu khuara peng a timi khua pahra bak ummi peng nganpi ah khan a kal i kau pin Pathian rian cu a ṭuan ti Bawipa min thangṭha ko seh. Pathian rian ṭuannak cu a karh chinchin, a karh thluahmah. Atu nan rian ṭuannak a karh thluahmah lai. Atu i ke zuri nan zohkhenhmi hna zong a karh thluahmah lai. Nan ke mah porhlawt ruam kainak cun si hlah seh. Bawipa nih a kan tuahpiakmi tu kha chim usih, phuang usih, tette khan usih law a khur thil lianngannak kha pakhat hnu pakhat in langhter usih law Bawipa lawmhnak kha si lai. Cucu family nih kan tuah ding a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh.